Famille je vous hais, foyer clos, porte refermée, possession jalouse du bonheur. Que ta vision soit à chaque instant nouvelle. Le sage est celui qui s'étonne de tout. Choisir, c'était renoncer pour toujours, pour jamais, à tout le reste et la quantité nombreuse de ce reste demeurait préférable à n'importe quelle unité. Plutôt que de répéter sans cesse à l'enfant que le feu brûle, consentons à le laisser un peu se brûler, l'expérience instruit plus sûrement que le conseil. Sache que la fleur la plus belle est aussi la plus tôt fanée. Sur son parfum penche-toi vite. L'immortel n'a pas d'odeur. Que l'importance soit dans ton regard, non dans la chose regardée. Conquérir sa joie vaut mieux que de s'abandonner à sa tristesse. Ce n'est pas seulement le monde qu'il s'agit de changer, c'est l'homme. Il y a sur terre de telles immensités de misère, de détresse, de gêne et d'horreur, que l'homme renie peut songer sans prendre honte de son bonheur. Et pourtant ne peut rien pour le bonheur d'autrui celui qui ne sait être heureux lui-même. Je sens en moi l'impérieuse obligation d'être heureux. Mais tout bonheur me paraît haïssable qui ne s'obtient qu'aux dépens d'autrui et par des possessions dont on le prive. Le printemps est un devenir, c'est la saison de la préparation, de l'espoir. J'ai toujours préféré le bouton plein de promesses à l'épanouissement de la fleur, le désir à la possession, le progrès à l'achèvement, l'adolescence à l'âge mûr. Ah, jeunesse, l'homme ne la possède qu'un temps et le reste du temps la rappelle. L'art naît de contrainte, vit de lutte et meurt de liberté. Choisir, c'est se priver du reste. Le bonheur de l'homme n'est pas dans la liberté, mais dans l'acceptation d'un devoir. Les pensées sont comme des fleurs, celles qu'on cueille le matin se conservent le plus longtemps fraîches. Le présent serait plein de tous les avenirs, si le passé n'y projetait déjà une histoire. Celui qui exige beaucoup de lui-même se sent naturellement porté à beaucoup exiger d'autrui. Que l'homme est né pour le bonheur, certes toute la nature l'enseigne. C'est l'effort vers la volupté qui fait germer la plante, emplit de miel la ruche, et le cœur humain de bonté. Le printemps, c'est la saison des amours, l'été, c'est la saison des nids. Croyez ceux qui cherchent la vérité, doutez de ceux qui la trouvent. Rien n'empêche le bonheur comme le souvenir du bonheur. La vie peut être plus belle que ne la consentent les hommes. La sagesse n'est pas dans la raison, mais dans l'amour. Nous nous développons dans la sympathie, mais c'est en nous opposant que nous apprenons à nous connaître. Le monde ne sera sauvé, s'il peut l'être, que par des insoumis. Sans eux, sans effet de notre civilisation, de notre culture, de ce que nous aimions et qui donnait à notre présence sur terre une justification secrète. Ils sont, ces insoumis, le sel de la terre, et les responsables de Dieu. Il m'a depuis longtemps paru que la joie était plus rare, plus difficile et plus belle que la tristesse. Et quand j'eus fait cette découverte, la plus importante sans doute qui se puisse faire durant cette vie, la joie devint pour moi non seulement, ce qu'elle était, un besoin naturel, mais bien encore une obligation morale. Il me parut que le meilleur et plus sûr moyen de répandre autour de soi le bonheur était d'en donner soi-même l'image, et je résolus d'être heureux. Merci pour l'écoute. Si t'as aimé la vidéo n'oublie pas, de liker et à partager, pour le référencement.